Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Na cakacaka vata kei na veilomani e rua na ka e kauti keda vata mai na lewe i Viti ena loma ni veiyabaki sa sivi. E vakaraitaka o Prime Minister Voreqe Bainimarama ni veika e yaco ena ika10 ni siga ni vula ko Okotova, 1970, e sa veisautaka vakadua na veiqaravi vakapolitiki ena noda vanua. E vakavinavinakataka o Bainimarama na veitokoni era sa vakaraitaka rawa na lewe i Viti, vakabibi ena gauna bolebole donumaki tiko oqo. Ia na soqo ni kena vakananumi na ika50 ni yabaki ni tugalala ni Viti ena vakayacori ni mataka ena rara na Albert Park e Suva. E mai tavoci nikua e dua na sitaba vou ni tabana ni positofisi me ivakananumi ni ika50 ni yabaki ni tugalala ni Viti. E vakaraitaka o Prime Minister Voreqe Bainimarama ni bibi na kena oqo, vakabibi ena kena vakatakilai na noda matanitu ki na veiyasai vuravura. Ena tekivu laurai na isitaba vou oqo ki na veiyasai vuravura ena loma ni rua na yabaki mai oqo. E vakaraitaka na vunilewa ni Post Fiji ni sitaba oqo e sa cega e dua na drau ni veva vou ni veiqaravi ena tabana ni positofisi ena noda vanua. E sa mai tosoi tale na veivuke e solia na tabana ni ilavo musuki se FNPF ena ikarua, katolu kei na ikava ni tuvatuva ni sausaumi ka vakatokai na COVID-19 Relief Assistance. E vakaraitaka o Charles Koroi na vunilewa ni FNPF ni kunei ni vuqa na lewe ni vanua era se sotava tiko ga na revurevu ni COVID-19 ena gauna oqo. E namaki me 55,000 na lewe ni vanua mera na vakaivotavota ena iwasewase oqo, ka na wasei kina na rauta ni 50 na milioni na dola. E sa tosoi na gauna ena sogo kina na ikarua ni wasewase ki na itekivu ni vula ko Janueri ena yabaki mai oqo. Namaki me na 24,000 na lewe ni vanua mera na vukei ena ikatolu ni wasewase. Veivakananumi na matabose ni FNPF me na biu na fomu ki vei ira na ivakalesilesi ena vanua ni cakacaka ni bera ni qai vakadewataki ki na valenivolavola ni FNPF. Ki na qito, e vakasakiti sara na iwalewale ni qito era vakaraitaka na cauravou ni timi ni Nadroga ena sotasota ni Courts IDC ena wasewase ni Senior League. E sa vakanamata na timi ena sota kei Dreketi ena semifainala ni mataka, sa na muria na nodratou mai vakadavora na timi ni Bua ena kai 2 kei 0 ena noa. Ia e sa tu vakarau na timi ni Dreketi ena vuku ni qito ena siga ni mataka. Na imatai ni semifainala e rau na sota kina na timi ni Tailevu Naitasiri ena 10 na kaloko ena mataka. Ia na ikarua ni semifainala e rau na qai calidi kina na timi ni Nadroga kei Dreketi ena 2 na kaloko ena sigalevu. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Tina. I'm from Lautoka. I only listen to Gold FM. Gold FM, only the classic hits. Bula vinaka. My name is Kellen Fintawa. I love listening to Gold FM, only the classic hits. Bula, I'm Luke. I love listening to Gold FM here in Gold Town, Tavua. Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.